Tolashikor ardi bolok bai khobjak sikari bari ponchayatni githai birbol debormani sajla proba debormani jagano jurkhe segi tongo githai horendro debormani hig belarani deborma aro belarani debormano koksil jaka probat deborma tosilo fur class khlayo hini omo haikhe chaya raidati jaga sego hini joto nukhungni bororok sawi khnarikha srai khe proba deborma saka agini simi 35 year ni sikang no o jaga no ang khlai tongmani afurkhe khoroksa phano kok sanai kri tabuk rubber bagan rawi tongo tei bufang wafang kotor ungjak tabuk khe jurkhe segi tongo tei ani jagani kagoj bo tongo hini koktuma thumnai rokno bo sawi khnarikha proba deborma tei bini sajuk songbo saka rubber rana thangkebo rufregui horu tei jaga hokna thangkebo rufreg horu belarani debormani nukhungni bororok hinibo saka teibo saka jaga swnamnai officer rok ba tosil rok bo proba debormani hini no sawo hini saka teibo saka rang puisa krini bagui chini nukhung chung cash rok bo khlai maya haini bagui joto maya ganang tei kerang tipra sarok no koimung sanka probat debormani sajuk siraike bini oje jaga sekjang mona tui sawi khnarika probat deborma tei bini sajuk song khnai nadi o chini koktongmani bukhakte tamosaka probat deborma tei bini sajuk song tamosaka sabuni kubui obo khnai nadi joto lukurok tam bo bahai ni bising tin rok ni nukhungo jingjal mani klaika tam rok ino có thằng muốn là chim mà sập bác sĩ đây siêu siêu chim dài cái chuyện mình cái chỗ này bồi bạc ta đây chuyện gì nữa anh mình phải cái nói em trong ba anh sụp ra rồi cái sụp cái dẹp bột lúc làm cái này anh bài giảng của giáo sư của tao bằng xin là giảng cái sao mà được after anh mình sẽ làm cái anh tao nó sẽ cái gì làm cái nào mà xem sụp nhau nó làm mà ya nó bây giờ cái mình hay cái này nên bây giờ anh tao kabono je sama nungang khai tonga te baba ko yang khamaga simna busu aw tabu seme ko tobo je norokno tosil ni bisingtei sumani jagat no nung khlai tongota amil ni bisingtei busuk bisiro kakna nung je ani jaga no tui dokol khlai tongmani prai in posame significan 10 bosor ngono ke posama mani yagolo busiro kakna bisi 26 bosor jabot nung asamung ini jaga no dokol khlai tongota tabung nini je jaga dokol khlai mani yagolo saba kebeng abo angai sakau bo robat kajak al jaga sino haja kai peta ngai yango utok pa ngai injino ni ban lunga ngai poso bo tongo je ani poso bo tongo ani utok simna kai ni kila ngai abo ni poro kno ang klai tong ka ni taba robo lai tongo ngai in kiji ka bo ting ma ta ko ni ko ngo belan song bo dia ja uni so bo poso ka bo an jaga no dokol kajong bo ta ju kayo 뭐 아민진 디바치가 potom 다시고 살랑고 또실 뭐khai khas nga ni ni ban hote de sopoda ko ni tutuk layo nga odino uji kumar khai tam khlai uji kumar khai belani beta belani bu fa yung kibla belani bu fa yung bo sawo da ano haja thaja bagi khas nga an bisa bagi kang saga uya tong lu kan ko ta chane ko ang so yung kisik hebla tosile bo tosil phaini ro tosil ba tosil bumung rok saide manje officer phaini tam rok kin cyclang bo sawo no mo jero ba tam khaba khas layo khas ko ni to kholba abnu ma saw ka yang kha bo khas je ni no ba ka ma hote je ni ju to ko ga khas to ga bo no mi su ka ba la la di ba la ka no ma saw ni cyclang mai abo pa te sa baro una ha sa pa te sa sa bi ha sa pa 사대가 살까랑가 손이고 뭐 전전로 로심나 아번 벌어 그냥 우상 뭐로 팔자 뭔가 봐 알아야 팔자 또심 팔자 내가 비디오 공연 팔자 내가 안 여서 봐 때문에 자가나 답할 아번 수보도 많이 자가는 상태고
subut kuma mani nin jaga ari bai je tong tong na bini da mana soni kuma jaga no bo pasan ta bin nam da on kajang salang ko kuno dokumen narok na putak phunu ka bro pung tau ni ang kol khayo ka subut Coordinator brama. boba hai jing jalni bisinti narok tini omo hai nok kuthum kura khai narok tini khorang ti sana naka Sungda sung kha ngai iko babani jaga no babani jaga agi sere phangsi no hoje sungbo saiman family sini jaga no sungno gor khalayoi dokholo khalayoi maniro kayo thali kayo segun kayo rabat kayo khaijongmani ngai tabuk borok iko Rapat kanya nih, rapat kaya mana? rabat kanyen bagi ka hagar sokha ngai borok bosar burum burum no sungomono dokho khlai jongo kai jongo borok apru kai kono phano badaria ngai semani hoje ke borok nokoli posa khlaioi sini o jaga no borok sengnani jengsaka ngai olokai roba dograna thanga ngai borok tam khlai o roba ranan thanai chiraino rufre khoro poklaro khitaro sabok lai obo hai rok sabok lai abo belarani khayo soni kuma kaya sonji kuma khaya bukhai belarani khayo norong nung tahani ro roba da phai roba taradi mo ani jaga ni roba tahani roba da rok ni bono omo rok aje rabat kai phuru rok kuno kebe mane borok no rabat rok ta kai di omo hai rok le sasaka saya borok kuno si saya borok ni aro no sung tongui bong aro no masiao tu nyongo omo hai khlai phayo borok semani hoji si Pelanggaran salah nungai. semani hoji si borok omo hai khlaioi seng sawo badari nani bagoi tabuk norok je nongni nukhungo je thumsa khlai kok salai mani yagolo tabuk norok buskango yapiri tam senai sung tabuk tam khlainani abono wana oi tongo bom hai khlai ke sano suni chago rang puisa bokurui bui hai kes tes khlaioi nainani phano tabu sini jaga no borok omo hai khlai tongo hunga hangai u elkaba sini borok jotono saima mayo omo sini jaga no hnoi borok sa omo hai khlai tongo hungai norok tabu kut kajer kai mi ke norok bojaga thanai norok ni yapiri boja sukjora senai norok omo hai je norok o je jingjal khlai jagi tongmono tui tektok khlai jamo tui abo to bainyo phan khlaioi salaima nailainai te u kes rok khlainyan phaising phano sini yago borang puisa kurui sumo kurui bigra baba bo phan kurui bura bong thaka busabo jotono buri mama selama sa tongman bo baire o thangjak o selama sa thangma bo borok tam hinei sa iko jaga seklangoi om hekelai thango man khari thang ni phaya so khar thango rokni borok om hai khlai rogo sawo ge yang bo khar bo thaya kota boya bo kamsi khlai tongjawo kam khlaioi nogor rang puisa rok somoyo 2-3 হাজার রক সুবা হর সময় কই বই কতা খাইছো বাই মিয়া লকডাউন বগে কাম ro khlai miya bosi phainyan himani phai miya ngoi tongo hangga hangkai sini dofa je maya gana je sungnai joto sinai nyungnai rok suno kisa subawoi sini o jagano sini manani bagoi jotono kisa suno subana bagoi jotono thanina ang suba susano pajak da pajak on tabra pajak plang tap phemi am pusa ku am ti hime ya sa tabuk je bisibak nono je nini jaga khlainani eba rabadani nono je omo hai tektori tongle sabo roba ta to soni kuma aria Sumaria gete tabu to ka jong ka bela bo kha no te e dei khas no bo to ka jong ang hali sie roba ka na no nang bonole sara saka je ani jaga klayo omo hai ro agi boki saida man agi ni hoti nang dokol khai tongmani tam bin no khala siang botam se na ba botam je to ka jong botam ro khlai bo to kilo fu kla sa ni boto silabo samba to kilo tabu botam na katabu nang buskango je omo hai khlai jak mono tui nang tamonai abo tam khnya ba sa ko se na tam sa ku te khai khana ba rang ta ko je ku klai ma ja ken galangi tongmani yagolo nang bo hai kobrok kasana mujung omrong mati ang putih ya hamna putih ya putih ang jaga pyong ma ni nang abo na yota abna cha jodi am sum thani chuba nai tong ha ka chawo am kok de ma jong lang thina ham da ko ang to tabu o thai hin bro ang boy ko boy ko thang ka ang ku bu bu tu ya wa ya tu ya ta ka bu so wa khan ma ni ya ne ka uze ni ja ka wa so na ni tami nin baba je dokol khaimani nugui phemen abo Ke o jaga khaiman khata sung je asai phaimane khasi phaiman khotine jang a jaga no dokhuli khai khai ga jong aro ho khlayo
런거 세건 로까이카 까마이 로까이 좀 꼬로 로까이 팔까 우방만 버스는 좀 가이 따보 우승 저한테 가인 정고 딱 파노 이제 nensiare pangsini simi 세레 방진 지민 좀 우승 보였은 가다보 성진이 자가는 흔히 정고 딱 파노 nini babaji tosilok na harpuru rogo hingkai tosilok re tam sai klang ningga pro khna saide manabo 아 그자 크나 그럼 만에 또 실사성 살걸한 거 어머 어제 반에 허때 가는 양어 무슨 그 인사가 문 봐봐 내 섬이다. 언제 숨이다 인사 온가 사가 보농이너 카모 보농이너 그 사람 그때 카자 같은 거 아버 저디 너로 미망사 가야 저디 방나무 할 박라이 동 그러니까 저디 bag이 한 가지 더콜리 가네 비리너 보노 만나이 히사이클한 거다 또 실로 gabani yaglo tabuk bo bhai kebe murong man khaje nongni a jaga rok khlai tanibo 그러니까 앞으로 제 아깨봉 가네 럭스너 증zal 가네 럭하이 বড় আপনার যে জাগানি সময় সালাই ফুরোখাই বড় নিলা খাই দङ আপনার ఇంకా जों যখন জান জান নগর থাকা হাঙ্কাইনো অসময়খাইনো বড় আ জাগানো দখলি খাইও বুফাং রক হগ বলং রক হগই তাখাইকো ফানা রক বুফাং ফানা রক মানসিনি সিমনা सिनि बुफां रक रक ना जाग रक तनि बे मन बक फालै रक तनि age जों जा माना मोसं जों दाबो जों बिदु रङ फानो मा कयनाय सिनि जागानो जाहाते सिनि ओ सिनि या फाकलायगान बागै जों आबनो कयमं आने कयमं आसगनो करना देब्रमा bo bhai jingjalni bisinti norok tini omo hai nok kuthum kura khai norok tini khorang ti sana nangka sungda sung kha ngai iko babani jaga no babani jaga agi sere phangsin hoite sungbo saiman family sini jaga no sungno bungor khalayoi dokholo khalayoi maniro kayo thali kayo segun kayo rabat kayo khaijongmani ngai tabuk borok iko rabat kai mana rabat kanyan bagi ka hagar sokha ngai borok bosor burum burum no sumono dokho khlai tongo kai tongo borok apru kai kono phano badaria ngai semani hoje ke borok nokoli posa khlaiyoi sini o jaga no borok sengnani jengsaka ngai olokhai robat rok rana thanga ngai borok tam khlai o robat rana thanai chiraino rufre khoro pokla ro khitaro sabok khlai obo hai rok sabok khlai abo belarani khayo sonji kuma khaya bokhai belarani khayo norong nung tahani ro robat da phai robat taradi mo ani jagani robat tahani robat da rokni bono omhorok aje rabat kai phuru rogo khai kuno kebe mane borok no rabat rok takai di omo hai rok le sasaka saya borok kuno si saya borok ni aro no sung tongoi bongaro no masiao tunyongo omo hai khlai pheyo borok semani hojisi semani hojisi borok omo hai khlaiyoi jengsawo badari nani bagoi tabuk norok je nongni nukhungo je thumsa khlai kok salai mani yagolo tabuk norok buskango yapiri tam senai sung tabuk tam khlainani abono wana oi tongo bom hai khlai ke sano sini chago rang puisa bokurui bui he kes tes khlaioi nainani phano tabu sini jaga no borok omo hai khlai tongo hunga hangai u elkaba sini borok jotono saima mayo omo sini jaga no hnoi borok se omo hai khlai tongo hungai norok tabu kut kajer kai mi ke norok bo jaga thanai norok ni yapiri bo sukjora senai norok omo hai je norok o je jingjal khlai jagi tongmono ti tek tok khlai jamo ti abo to baino phan khlai salai ma nailainai ti u kes rok khlainyan phaising phano chini yago borang puisa kurui sumo kurui bigra baba bo phan kurui bura bong thaka busabo jotono buri mama selama satong man bo baire o thangjak o selama sa thangma ma borok tam hinei sa iko jaga seklangoi om haikelai thango man khari thango ni khaya kharthaya khar thango rokni borok om hai khlai rogo sawo ge yang bo khar bo thaya kota boya bo kamsi khlai tongjawo kam khlaioi nogor rang pusarok somoyo 2-3 hajarok suba horo somoyo kai bai kota khai subai miya lockdown bo kam ro khlai miya bosi phainan himani phai miya ngoi tongo hingga hangkai sini dofa je maya gana je sungnai joto sinai nyungnai rok suno kisa subawoi sini o jagano sini manani bagoi jotono kisa suno subana bagoi jotono thanina ang suba susano